Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаажәлар злацәажәо азҵаарақәа рацәоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иакәу акоординациатә центр аԥҵара, абџьар аныҟәгара азин аҟаҵара уҳәа убас егьырҭгьы. Ҳара иахәҭаны иазаҳаԥхьаӡеит асуверенитет аҳәаақәа рылацәажәара ҳәа азгәеиҭеит аиԥылара амҩаԥгаҩ ажурналист Ибрагим Чкадуа. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон, зынӡа зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарра шыҟам атәы, урҭ еснагь даҽа ҳәынҭқаррак ишахьыԥшу. Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа иҳәеит, ихьыԥшым аҳәынҭқарра ашьақәыргыларазы зегь раԥхьаӡа амилаҭ ринтересқәа шеилкаатәу. Анаҩсоуп аҳәынҭқарра аҭышәынтәалан ианышьақәгылоу, иҳәеит иара. Иазгәаҭатәуп иара убасгьы абри аҿиара иҭышәынтәалоу, ишәарҭаданы аҿиара, уигьы хырхарҭак амазароуп, уигьы акы иазкызароуп. Убраҟа изызку ҳәа ҳара астратегиа аҟны иҳарбаз амилаҭтә ркультуратә хаҿра аиқәырхара. Ауаҩытәыҩса, адунеи аҟны инхо ауаатәыҩсагьы зегьы убыс ишоуп. Дасу ихатәы милаҭратә хаҿра аиқәырхара азыҳәаны дықәԥоит. Ҳаргьы убыс ҳаауан иахьа уажәраанӡа зқьышықәса егьырҭ амилаҭқәа ҳхы рыламырҩашьакәа ҳаауан, уажәы, иахьа, убри атрадициа ԥсахын, даҽа мҩакы ҳзықәлаӡом. Аиԥылара иалахәыз рзааҭгылеит аҳәынҭқарра ашьақәыргыларазы хра злоу азҵаарақәа, аҳәынҭқарратә еилахора Амшын Еиқәафымцамч аусураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа ирымоу аихьӡарақәеи ртәы дрылацәажәеит уи аиҳабы Аслан Басариа. Иара иҳәеит, аӡын аамҭазы еиԥҟьарада афымцалашара аиқәыршәара ҳхатәы мчқәа рыла иҳалшоит ҳәа аҳәара шыуадаҩу, избан акәзар, афымца нхамҩа аусхкаҿы иҟоу ауадаҩрақәа маҷым, иҳәеит Басариа. Аҳәынҭқарра ахьыԥшымреи уи аҿиареи рызҵаарақәа ирызкны, аекспертцәа алархәны, аиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп ҳәа агәаанагара имоуп Олег Домениа. Ҳара иахьа ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа цқьа ишықәнаго еиԥш еилкааны ҳажәларгьы ирымаӡам, ҳажәлар ракәым, иара ҳаргьы иҳамамзар ҟалоуп. Убри аҟынтә ҳаргьы ҳаиҿцаалароуп, ҳаицәажәалароуп, аҵара ҳҵалароуп, иҳазҳалароуп, даҽа мҩак ҳамаӡам. Аидара ӷәӷәа ҳаҵалеит, убри ҳшаҵалаз уи иаанаго, уи аидара ҳанаҵала, иаҭаху аенергиа, амч, агәамч, убырҭқәа зегьы еизгатәуп, хырхарҭа рыҭатәуп. Асуверенитет аҳәаақәа хьӡыс изманы имҩаԥгаз аиԥылара иалахәыз убасгьы рҭакқәа ҟарҵеит ажурналистцәа рызҵаарақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.